Di'ak ba maluk na'in kanál YouTube Live Stream Televisão Post, hamutuk fali ho ha'u Miguel Malu, ha'u-nia belun Marquita da Silva, iha ona Igreja Becora. Atu informa ba ita-boot sira katak daudaun ne'e, ami matan-isin atu lori sai husi igreja ba iha katedrál, hodi tuir misa fúnebre ba ita-nia matan. Alin ne'e sei halo iha Maloa. Mak ne'e, mai ita bá akompaña nafatin iha live stream. Di'ak ida. Antes de lori sai, kontinua ho. Imi akompaña diretu husi ita-nia kardeál. Tarik ini. Avizu. Bondia, maluk sira hotu, ne'e husi Polísia Tránzitu. Entre koordenasaun Forsa Polísia no Komisaun Organizadora, kona-ba ita-nia prosisaun sira-ne'e ba katedrál nian. Husu maluk sira-nia komprensaun atu ita halo tuir regras ne'e tuirmai. Primeiru, batedór tránzitu, motór rua, depois tuir kareta sedan tránzitu nian, depois ita-nia batedór PM sira ho kareta ida, tuir ai-funan, depois ambulánsia, no ita-nia batedór PM sira mós kotu amu-nia mate-isin. Maluk sarani sira atu bele tuir hotu iha kotuk ba. Tuir ambulánsia ne'e kotuk, kolega PM sira hi'it amu-nia isin-mate, depois tuir amu kardeál, no sarani sira. Maluk sira uza motór ida, kareta privadu, ita tuir hotu kotuk. Atu nune'e ita-nia formasaun ne'e bele formál ida. Husu maluk sarani sira-nia komprensaun, atu buat ne'e la'o di'ak liután, husu ita hotu nia kolaborasaun, fiar malu. Obrigadu. Maluk sira eskuteiru, loke uitoan, tanba ita-nia motór boot ruma akompaña ita-nia amu-nia mate-isin. Loke dalan, husu maluk sarani sira-nia komprensaun, no maluk seguransa komplementár sira. Hodi Padre, hodi Filho, Espíritu Santu sira naran. Ohin ne'e haraik ai-han loroloron nian mai ami, haraik perdaun mai ami sala, nu'udar ami fó perdua ba ema halo aat ami, labele husik ami monu ba tentasaun, maibé hasai ami husi aat. Ave Maria, grasa barak liu Ita-Boot, Maromak ho Ita-Boot, Ita-Boot di'ak liu entre hotu-hotu ita-boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia Inan, harohan ba Maromak tanba ami ema sala, oras ne'e, oras ne'ebé besik atu mate. Amén. Glória ba Padre, ba Filho, ba Espíritu Santu. Nu'udar uluk oras ne'e, tinan ba tinan nafatin. Amén. Entre esplendor e luz perpétua. Amén. Ave Maria, grasa barak liu Ita-Boot, Maromak ho Ita-Boot, Ita-Boot iha liuliu ita-boot nia oan Jesus nia filho. Santa Maria, Maromak nia inan, harohan ba Na'i Maromak tanba ami hetan sala, agora no oras ne'ebé ami mate. Amém. Glória ba Padre, ba Filho, no ba Espíritu Santu. Amém. Dai, Senhor, eterno descanso. Descansa em paz. Amém. Ami Aman be iha lalehan, ha'u ami iha Na'i Ita naran. Halo Ita-nia reinu to'o mai ami, Ita-nia hakaran halo tuir ba iha rai nu'udar iha lalehan. Ohin ne'e haraik ai-han loloos nian mai ami, haraik perdaun mai ami-nia sala, nu'udar ami perdoa ba ema haluha ami, labele husik ami ba tentasaun, maibé hasai ami husi aat. Ave Maria, grasa barak liu Ita-Boot, Maromak ho Ita-Boot, Ita-Boot iha ita-boot nia oan Jesus nia filho. Santa Maria, Maromak nia inan, harohan ba Maromak tanba ami mak-salak, oras ne'e, oras ne'ebé ami besik atu mate. Amém. Glória ba Padre, ba Filho, no ba Espíritu Santu. Nu'udar hodi uluk, oras ne'e, tinan ba tinan nafatin. Amém. Entre esplendores da luz perpétua. Amém. ai-han loron nian mai ami, haraik perdaun ami sala, nu'udar ami perdua ema haluha ami, la hili husik ami monu ba tentasaun, maibé hasai ami husi aat. Ave Maria, grasa Maromak ho ita-Boot, Ita-Boot di'ak liu hamutuk ho ita-Boot, no oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia Inan, harohan ba Maromak tanba ami sala, oras ne'e, oras ne'ebé ami atu besik atu mate. Amen. Ave Maria, grasa Maromak ho ita-Boot, Ita-Boot di'ak liu hamutuk ho ita-Boot, no oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia Inan, harohan ba Maromak tanba ami sala, oras ne'e, oras ne'ebé ami atu besik atu mate. Amen. Ave Maria, grasa Maromak ho ita-Boot, Ita-Boot di'ak liu hamutuk ho ita-Boot, Santa Maria, Maromak nia Inan, harohan ba Maromak tanba ami sala, oras ne'e, oras ne'ebé ami atu besik atu mate. Amen. Ave Maria, grasa Maromak ho ita-Boot, Ita-Boot di'ak liu hamutuk ho ita-Boot, no oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia Inan, harohan ba Maromak tanba ami sala, oras ne'e, oras ne'ebé ami atu besik atu mate. Amen. Ave Maria, grasa barak ho ita-Boot, Maromak ho ita-Boot, Ita-Boot di'ak liu hamutuk ho ita-Boot, no oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia Inan, harohan ba Maromak tanba ami sala, oras ne'e, oras ne'ebé ami atu besik atu mate. Amen. Ave Maria, grasa barak ho ita-Boot, Maromak ho ita-Boot, Ita-Boot di'ak liu hamutuk ho ita-Boot, no oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia Inan, harohan ba Maromak tanba ami sala, oras ne'e, oras ne'ebé ami atu besik atu mate. Amen. Ave Maria, grasa barak ho ita-Boot, Maromak ho ita-Boot, Ita-Boot di'ak liu hamutuk ho ita-Boot, no oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia Inan, harohan ba Maromak tanba ami sala, oras ne'e, oras ne'ebé ami atu besik atu mate. Amen. Ave Maria, grasa barak ho ita-Boot, Maromak ho ita-Boot, Ita-Boot di'ak liu hamutuk ho ita-Boot, no oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia Inan, harohan ba Maromak tanba ami sala, oras ne'e, oras ne'ebé ami atu besik atu mate. Amen. Ave Maria, grasa barak ho ita-Boot, Maromak ho ita-Boot, Ita-Boot di'ak liu hamutuk ho ita-Boot, no oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia Inan, harohan ba Maromak tanba ami sala, oras ne'e, oras ne'ebé ami atu besik atu mate. Amen. Santa Maria, Maromak nia Inan, harohan ba Maromak tanba ami sala, oras ne'e, oras ne'ebé ami atu besik atu mate. Amen. Nu'udar oras ne'e, tinan ba tinan nafatin. Amen. Entre pekadores perpétua. Amen. Laran netik ba na'i-laran. Ha'u moris ita lian, ita lian, mai nafatin, hodi ha'u-nia Mistériu gloriozu rua. Iha mistériu ne'e ita sei hanoin katak Jesus sarasik ba lalehan. Ami Aman iha lalehan, halo ami hahi'i Na'i ita-nia naran, halo ita-nia reinu to'o mai ami, ita-nia hakarak halo tuir ba iha rai nu'udar iha lalehan. Ohin ne'e haraik ai-han mai ami, haraik perdaun ami sala, nu'udar ami perdua marook ami, labele husik ami uluk ba tentasaun, maibé hasai ami husi aat. Ave Maria, grasa barak liu iha Ita-Boot, Na'i Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia Inan, harohan ba Maromak tanba ami sala, oras ne'e, oras ne'ebé ami besik atu mate. Amen. Ave Maria, grasa barak liu iha Ita-Boot, Na'i Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia Inan, harohan ba Maromak tanba ami sala, oras ne'e, oras ne'ebé ami besik atu mate. Amen. Ave Maria, grasa barak liu iha Ita-Boot, Na'i Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia Inan, harohan ba Na'i Maromak tanba ami sala, oras ne'e, oras ne'ebé ami besik atu mate. Amen. Ave Maria, grasa barak liu iha Ita-Boot, Na'i Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia Inan, harohan ba Na'i Maromak tanba ami sala, oras ne'e, oras ne'ebé ami besik atu mate. Amen. Ave Maria, grasa barak liu iha Ita-Boot, Na'i Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia Inan, harohan ba Na'i Maromak tanba ami sala, oras ne'e, oras ne'ebé ami besik atu mate. Amen. Ave Maria, grasa barak liu iha Ita-Boot, Na'i Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia Inan, harohan ba Na'i Maromak tanba ami sala, oras ne'e, oras ne'ebé ami besik atu mate. Amen. Ave Maria, grasa barak liu iha Ita-Boot, Na'i Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia Inan, harohan ba Maromak tanba ami sala, oras ne'e, oras ne'ebé besik atu mate. Amen. Ave Maria, grasa barak liu iha Ita-Boot, Na'i Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia Inan, harohan ba Na'i Maromak tanba ami atan-nia salan, oras ne'e, oras ne'ebé ami atu besik atu mate. Amen. Ave Maria, grasa barak liu iha Ita-Boot, Na'i Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia Inan, harohan ba Na'i Maromak tanba ami atan-nia salan, oras ne'e, oras ne'ebé ami atu besik atu mate. Amen. Ave Maria, grasa barak liu iha Ita-Boot, Na'i Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia Inan, harohan ba Na'i Maromak tanba ami atan-nia salan, oras ne'e, oras ne'ebé ami atu besik atu mate. Amen. Glória ba Padre, ba Filho, no ba Espíritu Santu. Nu'udar hodi uluk, oras ne'e, tinan ba tinan nafatin. Amen. Ó Maria, inan sala-laek. Haraik tulun mai ami ne'ebé husu Ita-Boot nia tulun. Ó Jesus doben, haraik perdaun mai ami salan. Beta husik Amu no bairru nian, lori tamar sira ba liuliu ba sira ne'ebé maluat. Dá-lhes, Senhor, em terra de descanso. Entre esplendores paz perpétua. Descansa em paz. Amém. Dalan loos, dalan di'ak atu boot, naran santu, la'o ho nia ha'u laran netik. Mistériu gloriozu tolu. Iha mistériu ne'e ita sei hanoin katak Espíritu Santu tun husi lalehan mai tanba apóstolu sira. Ami Aman be iha lalehan, halo ami hahi'i Na'i Ita naran, halo Ita-nia reinu tama mai ami, Ita-nia hakarak halo tuir ba iha rai nu'udar iha lalehan. Ohin ne'e haraik ai-han loroloron nian mai ami, haraik perdaun mai ami sala, nu'udar ami perdua ema haloot ami, labele husik ami monu ba tentasaun, maibé hasai ami husi aat. Ave Maria, grasa barak liu iha Ita-Boot, Na'i Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia Inan, harohan ba Na'i Maromak tanba ami atan sala, oras ne'e, oras ne'ebé ami atu besik atu mate. Amen. Ave Maria, grasa barak liu iha Ita-Boot, Na'i Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia Inan, harohan ba Na'i Maromak tanba ami atan sala, oras ne'e, oras ne'ebé ami atu besik atu mate. Amen. Ave Maria, grasa barak liu iha Ita-Boot, Na'i Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia Inan, harohan ba Na'i Maromak tanba ami atan sala, Oras ne'e, oras ne'ebé ami atu besik atu mate. Amen. Ave Maria, grasa barak liu iha Ita-Boot, Na'i Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia Inan, harohan ba Na'i Maromak tanba ami atan nia sala. Oras ne'e, oras ne'ebé ami atu besik atu mate. Amen. Ave Maria, grasa barak liu iha Ita-Boot, Na'i Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia Inan, harohan ba Na'i Maromak tanba ami atan nia sala. Oras ne'e, oras ne'ebé ami atu besik atu mate. Amen. Ave Maria, grasa barak liu iha Ita-Boot, Na'i Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia Inan, harohan ba Na'i Maromak tanba ami atan nia sala. Oras ne'e, oras ne'ebé ami atu besik atu mate. Amen. Ave Maria, grasa barak liu iha Ita-Boot, Na'i Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia Inan, harohan ba Na'i Maromak tanba ami atan nia sala. Oras ne'e, oras ne'ebé ami atu besik atu mate. Amen. Ave Maria, grasa barak liu iha Ita-Boot, Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia Inan, harohan ba Na'i Maromak tanba ami atan nia sala. Oras ne'e, oras ne'ebé ami atu besik atu mate. Amen. Ave Maria, grasa barak liu, Ita-Boot, Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia Inan, harohan ba Na'i Maromak tanba ami atan nia sala. Oras ne'e, oras ne'ebé ami atu besik atu mate. Amen. Ave Maria, grasa barak liu, Ita-Boot, Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia Inan, harohan ba Na'i Maromak tanba ami atan nia sala. Oras ne'e, oras ne'ebé ami atu besik atu mate. Amen. Glória ba Padre, ba Filho, no ba Espíritu Santu. Nu'udar horiuluk, oras ne'e, tinan ba tinan nafatin. Amen. Ó Maria inan salalae. Haraik tulun mai ami ne'ebé husu Ita-Boot nia tulun. Ó Jesus domin, haraik perdaun mai ami salan. Keta husik ami monu ba infernu nian. Lori klamar sira ba lalehan, liuliu ba sira ne'ebé mak haluha atu harohan ba. Dá-lhe, Senhor, o eterno descanso. Entre esplendores da luz perpétua. Descanse em paz. Amém. Buka halo di'ak, tuir ukun domin, la'o buka soe, mota malirin, hoso iha lalehan, soin moris rohan-laek. Hai, mana losa, buka buka so, sela manán batida. Hai, mana losa, mana losa, buka mundu nia soe, sela Mistériu gloriozu haat. Iha mistériu ne'e ita sei hanoin katak Na'i Maromak hasai ita Na'in Feto ba iha lalehan. Ami Aman iha lalehan, halo ami Halo ita-nia reinu to'o mai ami, ita-nia hakarak halo tuir ba iha rai nu'udar iha lalehan. Ohin ne'e haraik ai-han loron nian mai ami, haraik perdaun ami salan, nu'udar ami fó perdua malaat ami, labele husik ami monu ba tentasaun, maibé hasai ami husi aat. Ave Maria, grasa barak liu iha Ita-Boot, Na'i Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu feto hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia Inan, harohan ba Maromak tanba ami ema maksalak, oras ne'e, oras ne'ebé ami atu besik atu mate. Amen. Ave Maria, grasa barak liu iha Ita-Boot, Na'i Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia Inan, harohan ba Maromak tanba ami ema maksalak, oras ne'e, oras ne'ebé ami atu besik atu mate. Amen. Ave Maria, grasa barak liu iha Ita-Boot, Na'i Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia Inan, harohan ba Maromak tanba ami ema maksalak, oras ne'e, oras ne'ebé ami atu besik atu mate. Amen. Ave Maria, grasa barak liu iha Ita-Boot, Na'i Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia Inan, harohan ba Maromak tanba ami ema maksalak, oras ne'e, oras ne'ebé ami atu besik atu mate. Amen. Ave Maria, grasa barak liu iha Ita-Boot, Na'i Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia Inan, harohan ba Maromak tanba ami ema maksalak, oras ne'e, oras ne'ebé ami atu besik atu mate. Amen. Ave Maria, grasa barak liu iha Ita-Boot, Na'i Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia Inan, harohan ba Maromak tanba ami ema maksalak, oras ne'e, oras ne'ebé ami atu besik atu mate. Amen. Ave Maria, grasa barak liu iha Ita-Boot, Na'i Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia Inan, Maromak, Maromak, ema maksalak, oras ne'e, oras ne'ebé ami atu besik atu mate. Amen. Ave Maria, grasa barak liu iha Ita-Boot, Na'i Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia Inan, harohan ba Maromak tanba ami ema maksalak, oras ne'e, oras ne'ebé ami atu besik atu mate. Amen. Ave Maria, grasa barak liu iha Ita-Boot, Na'i Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia Inan, harohan ba Maromak tanba ami ema maksalak, oras ne'e, oras ne'ebé ami atu besik atu mate. Amen. Ave Maria, grasa barak liu iha Ita-Boot, Na'i Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia Inan, harohan ba Maromak tanba ami ema maksalak, oras ne'e, oras ne'ebé ami atu besik atu mate. Amen. Maria, Inan sala-laek. Haraik tulun mai ami. Jesus, haraik tulun mai ami. Dados biográficos do Reverendo Sacerdote Domingos da Silva Soares. Naran kompletu Domingos da Silva Soares. Oan husi Isaías José Soares no Teresa da Silva. Moris iha Letefoho iha loron 12, fulan Maiu, iha tinan 1962. Hahú eskola primária iha Ermera no Koléjiu Mariana. Eskola Semináriu Menór iha São Francisco Xavier no Nossa Senhora de Fátima, Dare. Semináriu Maiór iha Semináriu Konsiliár de São Pedro e São Paulo, Braga, Portugal. Ita-nia ordenasaun iha Braga, iha loron 16, fulan Jullu, iha tinan 1978, husi Dom Eurico Dias Nogueira, Arsebispu Braga nian. Ministériu saserdotál nian. Iha tinan 1980, to'o tinan 1987, nu'udar pároku Ossu nian. Iha tinan 1983, to'o tinan 1985, nu'udar pároku Uatulari nian. Iha fulan Janeiru to'o fulan Maiu, nu'udar administradór parokiál Becora nian. Iha fulan Janeiru to'o fulan Maiu, tinan 1990, nu'udar administradór parokiál Maliana nian. Iha fulan Agostu, tinan 1990, to'o fulan Outubru, tinan 1992, nu'udar pároku Suai nian. Iha fulan Outubru, tinan 1992, to'o fulan Agostu, tinan 1993, nu'udar vigáriu parokiál Ermera nian. Iha fulan Agostu, tinan 1993, iha tinan 2018, to'o nu'udar pároku da Paróquia de Sagrado Coração de Jesus de Becora. Servisus eklesiástikus. Iha tinan 1988, to'o tinan 1990, nu'udar prezidente da Comissão Diocesana de Catequese, nu'udar diretór do Instituto Pastoral, nu'udar membru do Conselho Presbiteral, nu'udar membru do Conselho Pastoral. Iha tinan 2002, nu'udar prezidente da Comissão Diocesana da Pastoral Vocacional. Iha tinan 2004, nu'udar vigáriu episkopál para reevangelização da Diocese de Dili. Iha tinan 2005, regente Estudos Superiores iha Ciências Religiosas iha Instituto Interuniversitário Macau nian. Iha fulan Janeiru, tinan 2015, nu'udar vigáriu jerál no koordenadór da Kúria Diosezana Dili. Saserdote joven Domingos da Silva Soares, simu knaar nu'udar pároku iha Parókia Ossu, iha tinan 1980. Iha Ossu, na'in-lulik joven Domingos da Silva Soares organiza vizitas ba estasaun ka kapela sira ne'ebé namkari iha área jeográfika Viqueque tomak, sein transporte rasik, to'o tinan 1983. Movimentu atividades pastorál hasoru dezafius ne'ebé la'ós mai de'it husi kondisaun dalan, klima, distánsia, maibé hasoru mós movimentu atividade operasaun militár ne'ebé afeta diretamente povu nia moris loroloron. Hasoru ema moras, mate, violénsia husi militár sira, famílias deslokadu husi hela fatin, namkari no hornada. Sarani la'ós de'it sira ne'ebé halibur iha igreja, maibé sira ne'ebé iha foho, ai-laran no fatin konsentrasaun. Igreja fízika la'ós de'it fatin ba administra sakramentu, maibé fatin mahon no hakmatek ba sira ne'ebé lakon hela fatin no buka hakmatek. Wainhira dioseze fasilita ona transporte rasik ba Padre Domingos, dala ruma husi Ossu Viqueque ba mai Dili, Europa fo'er, sabraut, tanba hadi'a karreta ne'ebé atu tuir dalan, fuuk naruk, sapatu malahuk, ho tahu no rai-rahun. Karreta makerek ho tahu no rai-rahun, hasoru nia kolega Amu Mateus Lopes iha Kámara Ekleziástika nian. Ó ne'e hanesan maubere ida foin tun husi foho mai. Husi ne'e mak Amu Domingos hetan títulu foun Domingos Maubere. Ne'ebé tuirmai nia rasik halo esplikasaun ho kombinasaun nia fuan Mambare ho Makasae. Mau iha Mambare katak ema mane. Bere iha Makasae katak boot. Maubere katak mane boot. Ho nune'e Maubere la'ós naran, maibé títulu ka responsabilidade ida ne'ebé nia deskobre iha nia servisu nu'udar na'in-lulik. Nu'udar maubere ka mane boot, tenke tau matan ba sira ne'ebé ki'ik ka alin sira. Amu Domingos mós prega títulu seluk ba nia an hanesan Fisherman no AMD, Abre Masuk Desa. Nu'udar amu lulik ho knaar saserdote ne'ebé hasoru realidade sosiál no polítika iha tempu ne'ebá, Padre Domingos da Silva Soares konfronta situasaun reál ne'ebé motiva misaun saserdote hahú husi altár to'o realidade moris sarani sira-nian. Padre Domingos da Silva Soares nia estilu pastorál ne'ebé korajozu, inkansavel, frontál, besik ba ema sira ne'ebé susar no terus. Hala'o vizita ba Uatulari, Uatu Carvalho, Dilo, Luka, Kraras. Atividades vizita sarani sira-ne'e halo militár sira deskonfia katak nia fó apoiu ba gerrilleiru sira no deskonfia nia mak motiva revolta Kraras. Ho nune'e, halo inkéritu ba nia no sula nia hamutuk ho katekista João Augusto Sarmento iha sakristia parókia no labele la'o ba vizita sarani sira. Iha Viqueque, nia haree diretamente hahalok militár atu situ 45 sira ne'ebé halo ameasa, tortura, no oho ema ida ne'ebé deskonfia buat. Amu Domingos halo igreja sai fatin mahon ba sira ne'ebé persegidu, ameasadu no hetan tortura. Nia subar gerrileirus no enkoraja sira atu labele rende ba Indonézia. Loron ida, iha loron 24 fulan Dezembru, tinan 1983, Kapitaun Prabowo Subianto haruka bolu Amu Maubere ba hasoru nia iha Ossu, ho maneira halo presaun no hateten katak Indonézia sei la sai husi Timor, tanba sira-nia maluk barak mate ona. Iha biban ne'e Amu Domingos ko'alia mamar diplomátiku uitoan dehan katak, Timor hamutuk ho Indonézia hanesan solusaun. Amu dehan mós katak Indonézia no Timor tenke komprende malu, tanba ita-nia kultura kuaze hanesan, no hotu-hotu Padre Domingos da Silva Soares. Tanba ne'e, Indonézia tenke hadomi povu Timor. Maibé, se halo ema Timor hanesan animál, mak ema Timor labele simu. Amu Maubere mós dehan ba Prabowo nian tenke dixiplina, bainhira halo sala tenke kastigu. Prabowo mós monu ba Amu Maubere nia liafuan hirak-ne'e, no ikus nia husu Amu nia konsellu. Entaun Amu dehan, ita tenke haree malu hanesan maun ho alin, dalan mak ida-ne'e. Rezultadu husi dada lia ida-ne'e mak Prabowo husik Amu Domingos sai ba vizita hikas sarani sira iha Viqueque no fatin seluk tan. Amu Maubere mós hasoru agregasaun fízika husi militár Indonézia sira iha Baucau, tanba sira la koñese. Ikus mai sira rekoñese katak ida. Maibé Amu Dom la hola ba lia no hatete ba sira katak labele haree tanba padre ne'e, tenke trata ema hanesan ema, no tenke haree malu hanesan maun-alin, tenke respeita malu. Iha tinan reunida 987, Amu Maubere. Iha tinan reunida 987, Amu Maubere muda mai Dili. No iha Dili nia estabelese komunikasaun di'ak ho CRS, ETAD, liuhusi Señór Florentino Sarmento. Hafoin kolokadu fali iha parókia Suai, Letefoho no Ermera. Husi ne'e Amu Dom halo ona kontaktus intensivu ho Komandu Superiór da Luta, ho redes klandestina no ho frente diplomátika. Hamutuk ho Amu Mário Belo, kontaktu ho Maun Xanana Gusmão iha fulan Marsu tinan 1991, iha Señór Luis António Airamo nia hela-fatin iha Nunutali, Ermera, hodi diskute no halo preparasaun ba vizita delegasaun Parlamentu Portugal ne'ebé atu mai Timor-Leste. Iha tinan 1990, Amu Maubere hetan malu ho Komandante Xanana Gusmão iha Ermera. Sira ko'alia durante oras 2 resik iha madrugada ida, troka hanoin kona-ba fundu, oinsá igreja nia kontribuisaun la'ós atu apoia fundu, maibé atu forma timoroan sira atu bele sente na'in ba rai Timor no defende rai ida-ne'e. Iha tinan 1993, hafoin Komandante Konis Santana muda ona ba Ermera, Amu Maubere bá hetan malu ho Komandante Konis Santana iha Igreja Lasaon Atsabe. Iha tinan 1995, Amu Maubere simu telefone satelite husi CDPM hodi halo kontaktu ba rai-li'ur. Iha meados Agostu, fulan Agostu, tinan 1900, Amu Filomeno Jacob hasoru malu ho Komandante Konis Santana iha Nunutali, Ermera, hodi diskute kona-ba proposta muda CNRM ba CNRT. Proposta ida-ne'e Komandante Konis la aseita to'o mate. Iha fins fulan Agostu tinan 1997, Amu Maubere ho Señór Armindo Maia bá hikas Nunutali iha Katuas Luis nia uma. Kalan ne'e sira halo gravasaun mensajen Komandante Konis Santana ne'ebé atu bá hato'o iha Kongresu Nasionál Timoroan sira-nian iha diáspora, iha Sidade Universitária Lisboa. Amu Maubere nunka hakarak sai barra-liur. Maibé iha tinan 1997, forsa husi Hela Timor nia hetan ameasa maka'as husi militár Indonézia sira. Dezde hala'o knaruk iha Suai no Lete Foho, dala barak ona ema hein iha dalan atu oho Amu Maubere. Akontesimentu ida-ne'e hamutuk ho foto ida to'o iha Vatikanu nia liman. Foto ida iha ne'ebé Amu Maubere ho mákina filmar ida iha hela joven sira-nia klaran, iha biban ne'ebé Amu Belo no Amu Domingos Sequeira halo hela konferénsia imprensa ida iha Kámara Eklesiástika, hodi klarifika informasaun ne'ebé provoka reasaun husi autoridade Indonézia nian, ne'ebé publika iha revista semanál Alemaun nian, Der Spiegel. Situasaun hirak-ne'e mak obriga Amu Maubere sai husi Timor bá tiha iha Roma. To'o iha Roma, Amu Domingos liu ba Londres, tanba nia hamutuk ho maluk timoroan ida atu simu prémiu internasionál ida husi Pax Christi, movimentu internasionál katóliku nian ne'ebé luta ba pás. Iha Londres, ne'e mak Ramos Horta ko'alia ho nia atu halo Kongresu Nasionál dos Timorenses iha diáspora. Ramos Horta konvida Amu Maubere muda, Amu Maubere mak atu organiza ida-ne'e. Tanba nia vontade no determinasaun luta ba unidade nasionál no libertasaun Timor nian boot liu duké estudus. Nia simu Ramos Horta nia konvite nian liu ba Lisboa, no husik hela estudus ba kotuk. To'o Portugal, nia mós bá ko'alia ho Jaime Gama, Ministru Negósius Estranjeirus Portugal nian. Nia esplika luta timoroan sira-nian ba ukun rasik an. Jaime Gama hatene nia envolvimentu ativu iha luta ba libertasaun nian, entaun nia husu ba nia. Entaun padre hakarak husik tiha ba tinan para halo fali polítika. Amu Maubere hatán, la'ós kestaun ida-ne'e, tanba padre, tanba timoroan mak ha'u buka dalan ho ha'u-nia povu para liberta ha'u-nia povu. Ne'e duni, la'ós tanba polítika, lae, ne'e ami-nia ta'uk duni. Aleinde bá hasoru Jaime Gama, Amu Maubere mós bá hasoru Prezidente Jorge Sampaio, informa ba nia kona-ba planu Komandante Xanana nian oinsá atu reforsa unidade nasionál. Sampaio dehan ba Amu Maubere: Padre, ida-ne'e mak ami presiza. Ami presiza imi halo plataforma forte ida para ami bele kaer plataforma ne'e aprezenta ba Nasoins Unidas hanesan poténsia forte ida, poténsia alistrante. Nia enkoraja Amu Maubere hodi organiza no governu portugés mós prontu tau osan hodi realiza kongresu ne'e, tanba Portugal mós hakarak apoiu independénsia Timor nian. Inisialmente, hanoin atu halo kongresu, maibé ikus muda ba konvensaun. Iha Lisboa harii komisaun koordenadora ida hodi prepara konvensaun. Komisaun koordenadora ba konvensaun ne'e kompostu husi ema na'in-neen, mak José Ramos Horta, João Carrascalão, José Luís Guterres, Amu Filomeno Jacob, Amu Francisco Fernandes, no Amu Maubere. Koordenadór jerál komisaun ne'e mak Amu Maubere. Mosu problemas, dezentendimentu no diverjénsias barak antes no durante konvensaun. Perante diverjénsia sira husi líder polítika sira iha rai-liur, Amu Maubere persistente tuir nafatin líder sira-ne'e, obriga no halo presaun ba sira hodi hamutuk. Tanba nia bá ho presaun no terus oioin husi rai-laran. Amu Maubere hakarak timoroan sira hotu tenke hamutuk atu lori naran saida de'it mak bele unifika Timor. Ida-ne'e mak importante liu, labele dada malu sai tanba povu mak sobe. Ho esforsu inkansavel sira, Amu Maubere nian konsege realiza duni Konvensaun Nasionál Timoroan sira-nian iha 10 to'o loron 27 fulan Abríl, iha tinan 1998. Konvensaun ida ne'ebé rezulta muda naran CNRM ba iha CNRT. Prodús no aprova karta maña ida. Estatutu CNRT nian eleje ema sira hodi okupa estrutura sira iha CNRT. Ho konvensaun ne'e konsege reforsa unidade nasionál, la'ós UDT no Fretilin mesak mak halo parte iha estrutura ne'e, maibé mós iha reprezentasaun APODETI nian no seluk-seluk tan. Hafoin konvensaun hotu iha fulan Maiu tinan 1978, Amu Werner fila mai Timor. Iha Setembru tinan 1998, loke klandestina iha sede CNRT iha Dili, no to'o Janeiru iha tinan 1999, mak foin loke abertamente. Amu Werner mak sai koordenadór CNRT nian iha Dili, to'o iha Kongresu Nasionál CNRT nian. Hafoin fila husi Portugal, iha tinan 1998, Amu Werner bá vizita klandestinamente komandante Kori Santana nia haluha fatin iha Beirut. Hafoin referendu nia rasik haruka halo rate no tau krús ba komandante Kori Santana nia rate. Hafoin fó sai rezultadu referendu nian, militár Indonézia ho milísia sira la simu nia rezultadu. Sira hodi tebes Amu Werner, sira buka nia iha Kámara Ekleziástika, maibé la hetan. Milísia sira sunu tiha Kámara Ekleziástika, Amu Werner nia dokumentu sira kona-ba funu nian iha ne'ebá ai-han mós. Situasaun manas tebes, Amu Werner halai ho Amu Filomeno Barreto ba iha Lahane. Iha loron 4 fulan Setembru, rona tiha rezultadu referendu nian, nia hanoin lakohi mate iha fatin seluk, se mate nia hakarak mate iha parókia laran. Iha fulan Setembru, Amu Werner hamutuk ho joven na'in-lima, sira la'o ain husi Dili ba Ramelau. Atu bá agradese ba Nai Feto Ramelau, tanba Timor manán ona nia libertasaun. Sira to'o iha Ramelau Tutun, iha loron 9. Reza hotu tiha, foin sira tun mai Dili. Amu Werner ema ida servisu, ida ativu tebes iha atividade rezisténsia nian. Hanesan manifestasaun ba rezisténsia nian hasoru okupasaun militár Indonézia sira, iha fatin sira ne'ebé Amu Werner hala'o kaer hanesan bibi-atan, nia harii krús iha foho leten sira, símbolu sofrimentu no rezisténsia nian. Agora buat hotu hela de'it iha mehi ona. Buat barak mak nia sei hakarak halo, maibé seidauk realiza, nia fila tiha ona ba Aman Maromak nia kadunan santu. Espera ita sira ne'ebé sei moris no hadomi nia, bele kontinua nia mehi no tau iha prátika. Nia mensajen ikus liu mak nia husu atu timoroan sira tenke hatudu ninia espíritu patriotizmu no hametin unidade nasionál. Diretu, jornalista diretu. Ne'ebé espasu. Entaun, kaméra prinsipál, mas restu ba kodu. Kameramen sira bá koto. Kameramen sira. Bá koto, bá koto, bá koto. Bá koto, bá koto, bá koto. Bá koto. Mana? Bá koto, bá koto. Hodi Padre, hodi Filho, no hodi Espíritu Santu sira naran. Na'i Jesus Kristu nia grasa, Aman Maromak nia domin, hamutuk ho Espíritu Santu, hodi ho imi. Maun-alin sira, atu ita bele hala'o loloos mistériu santu sira, ho haraik an mai ita hanoin lai katak ita ema mak sala. Konfesa ita sala. Maromak Uitoan Na'i sadia, ita bá perdua ita sala, lori ita ba moris rohan-laek. Mai ita harohan. Na'i Maromak, Ita-Boot mak ema mate sira-nia moris. Ami harohan, haraik perdua ba ami-nia maluk Domingos da Silva Soares, saserdote. Tan ne'e fiar Ita-Boot nia moris-di'ak. Halo nia moris di'ak fali hamutuk ho Ita-Boot, hodi hetan glória lalehan nian. Ami harohan ne'e hodi Na'i Jesus Kristu, Maromak ho ita, hamutuk ho Espíritu Santu. Lia husi livru Job. Job hahú ko'alia hodi dehan: Ha'u hakarak tebes atu ha'u-nia liafuan hirak-ne'e hakerek iha livru ida. Hakerek iha besi riti ho besi kro'at. Hakerek iha fatuk atu keta labat. Ha'u hatene katak ha'u-nia Maksoin moris hela. Iha loron ikus, nia sei hamriik iha rai leten. Ha'u-nia isin sei tomak fali, ha'u sei hadeer hodi haree Maromak. Ha'u rasik sei haree Maromak, ha'u matan sei lihir nia. Na'i nia futar de'it. Thank you. Ita boot tebes. Mundu la hatene ita tanba oras ne'e ita Maromak oan, maibé daudaun katuas loloos sei ita atu sai oinsá iha loron aban-bainrua. Maibé ita hatene katak to'o loron ne'ebé atu hatudu loloos, ita sei sai atu hanesan Maromak. Basá Na'i nia futar liu. Iha tempu ne'ebá, Jesus nia tunba-estudante sira dehan: Ema ne'ebé moris tuir ha'u-nia Oan hodi rai didi'ak, ema ne'e hadomi ha'u. Ha'u Aman mós sei hadomi nia. Ha'u sei hadomi nia. Ha'u sei hatudu ha'u-an ba nia. Judas, ida be la'ós Iskariotes, hasa'e lia ba nia dehan: Na'i, oinsá mak ita hatudu ita-an mai ami, no la hatudu ba mundu? Jesus hatán ba nia: Ema ne'ebé hadomi ha'u, nia sei halo tuir ha'u-nia liafuan. Ha'u-nia Aman sei hadomi nia, ami sei nia. Ema ne'ebé la hadomi ha'u, nia sei la halo tuir ha'u-nia liafuan. Nia mak sei hanorin imi ba buat hotu-hotu. Nia mak sei halo imi Hanoin hetan fali buat boot ne'ebé ha'u hanorin ona ba ita. Maun, alin no biin-feton sira hotu ne'ebé amu Domingos Soares da Silva, amu Nobere Cardoso. Bondia. Dala barak ita rona iha ruma ne'ebé amu Nobere sempre dehan: Na'i, ita kria ami ba ita. Ami-nia fuan seidauk hakmatek, wainhira seidauk deskansa direitu. Santu Agostinho de Hipona. Espresaun ida-ne'e reprezenta ita ema ida nia dezeju ne'ebé profundu. Hakarak ida ne'ebé kle'an liu. Hasoru hela iha ita nia fuan laran. Ne'ebé halo ita buka nafatin, kuaze atu hanesan luta interiór ida, no dalan ida ne'ebé ita perkorre husi loron ba loron. Atu bele bá to'o iha ksolok no hakmatek ne'ebé loloos, ne'ebé ita hetan de'it iha Nai-Maromak. Ita-nia ezisténsia fízika hamrook ba nesesidade espirituál ne'ebé lori ita ba moris, iha esperansa no fiar ba Maromak ne'ebé kria ita. Nia hakarak atu ita ema liu nia esperiénsia no drama hotu nian. Ema sente nia fuan lian ida ne'ebé bisu-bisu, hodi bolu atu fila fali ba nia. Última resposta no últimu rekursu ba ita-nia intensoens mak Nai-Maromak. Pergunta ezistensiál sira hanesan: tansá mak ema ida terus? Tansá mak ema ida ne'ebé hadomi mate husi ita? Lori ita ema la kura hela de'it. Tansá mak ema ne'ebé ita tau esperansa, lakon iha ita-nia leet? Resposta di'ak no prudente mak silénsiu. Nonook, entrega buat hotu ba Maromak. Santu Agostinho, liu nia esperiénsia hotu ne'ebé nia hasoru, to'o iha faze aas liu husi nia moris, nia to'o iha rekoñesimentu katak la iha tan fatin hakmatek liu, fatin deskansa ikus mak iha Maromak. Mak toman Padre Domingos da Silva Soares, ne'ebé ita toman bolu Amu Nobere. Kaer nia fuan Santu Agostinho nian ida-ne'e, hodi dehan perfila katak: Na'i, ita kria ami ba ita, no ami-nia fuan seidauk hakmatek, wainhira seidauk deskansa direitu. Nia fuan ida-ne'e sai ona nia orasaun ne'ebé nia temi bainhira nia iha isin-di'ak. Temi liután iha momentu nia moras, no temi ba dala ikus, momentu nia husik iis. Iha loron sesta-feira, Kuarta-feira, loron 10 de Setembru, Aman Padre São ida to'o katak 75 anos. Aman iha ospitál, iha ICU, hodi reza ho bensaun, bainhira hateke nia oin nabilan. Hakmatek. Hatudu hela sorrizu ida ne'ebé transmite ba ita hotu, ema haree nia katak oras ne'e nia toba ona mate. Nia la de'it tan ona, kria no botia. Bainhira hateke nia oin ne'ebé naroman hakmatek, transmite mós mensajen ida katak nia momentu ikus husi nia moris, nia aprende hodi temi Jesus ne'ebé iha husi futuru. Buat hotu tuir loos ona. Hariis nia fuan entrega nia. Buat hotu tuir loos ona katak misaun kumprida, talis sira konsumu ona. Todan hotu nia lori ona. Domin ne'ebé nia fó ba igreja, só ona. Ema santu prepara an ba nia todan malu. Wainhira nia tama matan ba lalais, nia hatene katak oras ne'e nia moris fali, lota ida beata nian. Ne'ebé halo nia haree Maromak matan nia lalehan. Anu tu, mate iha fulan ba infernu nian. Nia aumenta ho nia kondisaun ne'ebé krítiku. Hodi sai hela tiha nia tinan moris, iha loron 12 fulan Maiu. Bainhira kanta múzika ne'ebé nia maski nia la pai se Anu santu no devotu ba Na'i Feto. Hatudu nia moris no mós nia mate. Nia hatene katak Na'i Feto mak inan ida ne'ebé iha nia frajilidade sira. No iha momentu ikus inan ida-ne'e mak mate nia ba hasoru Jesus Kristu. Mezmu ke Anu la iha ona, maibé nia espíritu sei moris iha ita. Liuhusi legadu ne'ebé nia husik hela mai ita. Nu'udar amulek. Legadu boot rua ne'ebé nia husik hela mak nia Anu nia zelu pastorál. No nia sai aman vokasaun nian. Anu nia zelu pastorál ne'e estraordináriu. Kuaze nia vida tomak amulek dedikasaun, dedikadu ba iha moris pastorál nian. Moris besik ba sarani sira, koñese ema ida-idak, sai ba vizita bairru sira, no família sira, fó asisténsia ba ema moras sira, badinas reza misa. Zelu pastorál ida forte, hatudu nia intimidade ne'ebé kle'an ho Jesus Kristu. No iha kedas vida formasaun nian, liuliu nia kolega Anu Alves fó sasin katak nia zelu pastorál ne'e hatudu ona ba nia sela parte nia grupu oioin, ba nia sai kura estudante. Hodi tuir atividade sira ne'ebé organiza husi grupu. Sai tiha amulek forte liután bainhira mai to'o iha Timor. Iha situasaun difisil, bainhira tempu ne'ebá haruka nia ba halo nia primeira edisaun iha Osu, Viqueque. Nu'udar pastór xerante, nia perkorre fatin barak hodi asisténsia pastorál, selebra sakramentu sira, nia besik ba sira ne'ebé terus, iha tambahan moras. Iha tempu naruk iha Osu, nia mós halo knaar suai, Nu'udar aman vokasaun nian iha parókia ne'ebé nia halo misaun ba, nia kria grupu vokasionál hodi prepara adolexente no profesionais. Ba Na'i Lourdes mak mate. Ita tenke rekoñese katak nia oferese ba igreja. No fó mós leitu di'ak sira barak, mai husi grupu vokasionál no instituisaun sira importante ba rai nian. Nia fatin ne'ebé de'it nia vizita, nia bolu nafatin ba família. Atu oferese sira-nia oan ba kreda, hodi serví nu'udar moris no mate, konsagradu ou konsagrada. Ha'u karik ona fini vokasaun nian, oras ne'e nia sei kontinua karik nia lalehan hodi tau matan no karai. Dari yang dulu, laku nia dada. Tan ne'e, loron ida, PND, obrigadu, Amu Duduk. Tanba vokasaun nian ba igreja. Amu Duduk hatudu nia domin ba ida, no nia laran, hodi foti inisiativa loke laran, hodi apoiu ki'ikoan instánsia de edukasaun no formasaun. Hodi husi fatin ne'e, nia prepara lideransa ba konsellu ba kreda ba nasaun. Nu'udar timoroan, nia hadomi rai ida-ne'e, nia hadomi rai ida-ne'e. Sasuka nia kondisaun ne'ebé moras, nia bá haluha, bele tuur hamutuk, ko'alia ho uma liu, ko'alia ho uma liu, no tau hamutuk hanoin, dezenvolve rai no povu Timor. Obrigadu ba ita-nia domin ba rai no povu ida-ne'e. Sai gia hamutuk ba iha, sai gia hamutuk ba iha prosperidade, dame no saúde. Ba ita-nia rai no ba ita-nia rai no ba ita, husi selesaun sira. Husi selesaun sira. Ba Duli atu kontinua hamoris nia espíritu. Atu hakerek iha nia istória, na istória. Ohin ita fó ita-nia adeus ikus ba nia. Husi ohin ba oin, nia sei la hamutuk tan ho ita. Nia oras ne'e nia sei nafatin ne'e. Padre Domingos Soares, nia moris karet ba Jesus nian. Nia no ba Aman Maromak hatudu nia nian. Ba sira hotu ne'ebé servisu ba Santa Kreda, atu sira keta lakon basa liuhusi sira simu, hodi kaer loloos sira klamar, atu tulun Maromak nia povu. Ita Maromak. Ba sira hotu ne'ebé ukun povu, atu sira buka ema hotu-hotu nia di'ak, atu povu tomak moris iha tau-idak. Ita Maromak. Ba ema sira hotu nia klamar, atu mai hasai nia iha ukun laran, atu nia keta mate hori-horin. Atu Maromak, Maromak. Atu Maromak lori sira ba ksolok ho santu sira. Ita harohan. Mai ita hotu ne'ebé hola parte iha serimónia ne'e, atu Aman Maromak tau matan nafatin mai ita, tahan ita iha ita-nia moris tomak. Ita harohan. Maromak, ema hotu nia Na'i, ema torak, ema soin. Haraik perdua ba tomak feto no mane matebian sira nia sala. Hodi ami-nia orasaun ne'ebé fiar, sira mai hatudu ne'ebé fiar. Ami rohan ne'e, Na'i Kristu, Maromak ho ita, hamutuk ho Espíritu Santu. Amen. Maun-alin no feto sira, Aman Maromak bitan mak meresidu, hamutuk ha'u no imi. Na'i simu ho laran-luak ba kanek ida ne'ebé ami hasa'e ba ita. Iha sakramentu doben ne'ebé halimar ami ho ita-Oan Jesus Kristu. Simu ita-atan Domingos Soares iha glória Ita-Boot nia reinu. Ami harohan ne'e ba Na'i Jesus Kristu, Aman ho ita, hamutuk ho Espíritu Santu. Maromak karik ho imi. Hasa'e ita-nia an ba Maromak. Mai ita agradese Na'i ita-nia Maromak. Na'i Aman Santu, Maromak subar rohan-laek, ha'u mak bele buat hotu. Hana'i ita nafatin, maibé fó tiha iha oin ida ne'ebé Kristu ami-nia Páskua, sarani ba mate, nia mak afinál loos ami nasaun. Hodi hasai liuhusi isin nia krús, lori to'o tutu aas liu kalan sira uluk nian, hodi nia sarani ba Ita-Boot tanba ami-nia nasaun, nia rasik sai duni Na'i duni, altár no liuliu. Tan ne'e, haksolok ba Páskua nian, ema husi rai hotu hamutuk ho anju no santu sira, haklaken Ita glória, hodi hananu. Na'i Ita-Boot haree santu tebes duni, Ita haree matan moris tutan. Halo ita ne'e, hodi rai kawai, ita ne'e, atu sira bele mai ami ba Jesus Kristu, iha futar isin no rai. Iha oras ne'ebé nia sarani daudaun atu hakarak atu simu tersu matan. Hola tiha paun, haraik bensaun, selu fahe, fó ba estudante sira. Simu ba hotu-hotu mai. Ne'e ha'u isin ne'ebé tan imi sei sara ba mate. Nune'e mós han sala buat. Nia kaer tiha kális ne'e hodi agradese, fó tiha nia ba estudante sira. Simu ba hotu-hotu. Ne'e kális raan, raan aliansa foun rohan-laek, ne'ebé tan imi no ema hotu sei fakar kasu-sala. Halo ida-ne'e hodi hanoin ha'u. Na'i, oras ne'e, ha'u hanoin daudaun ita-nia matan no moris nian. Ami hasa'e Ita paun moris nian no kális salvasaun. Ami agradese Ita tanba Ita-Boot simu ami no serví Ita iha mistériu santu hirak-ne'e. Ami haraik tebes rohan ba Ita, atu simu daudaun Kristu futar isin no raan, Espíritu Santu liuliu ami hamutuk iha sinodal ida de'it. Na'i, ohin ne'e entrega no kális no raan. Mane fraternidade, disipulina hamutuk ho ami-nia pástor, Zé Augusto. Ami bispu, filho, pastor, Hanoin netik Tata Domingos da Silva Soares, saserdóte, ne'ebé ohin ita-boot rona ba ita. Tuir tiha ona Kristu nia ilas hamate, bele hamutuk ho Kristu nia moris di'ak. Irmãos, ami maun-alin nia feto sira, ne'ebé hakmatek tiha ona prevene moris di'ak. No sira hotu ne'ebé buka ona mundu ne'e ho ita laran rua. Simu sira ba iha ita fó ita-nia rohan. Na'i, hatudu laran ruak mai ami. No haraik grasa, atu ami hetan fatin nia moris ho rohan-laek, hamutuk ho Virjen Maria, Maromak nia Inan, Santa São José, ho rahun-kmanek apóstolu sira no santu hotu-hotu, ne'ebé moris tuir Ita-Boot hodi mundu hahú, atu manán hodi hawero ita, hodi Jesus Kristu, ita-boot. Na'i, hasai ami-nia fiar tomak, haraik dame mai rai-klaran ami moris ohin loron. Atu hetan ita-nia tulun husi ita-nia laran uan. Ami bele sai husi sala no buat hotu ka susar. Natoon ba glória. Na'i Jesus Kristu, Ita-Boot bele hatete ba ita-nia apóstolu sira: Ha'u haraik hela dame mai imi, fó hela ba imi ha'u-nia dame. Keta hamatan ami salan, maibé hamatan de'it ita-nia fiar ba. Haraik ita-nia unidade no dame tuir ita hakarak. Ita Maromak ho ha'u, hamutuk ho Espíritu Santu. Na'i nia dame, hodi nafatin ho imi. Dame ba imi, Kristu nia pás. Rahun di'ak ba sira be ha'er ona. Amén. Ita Mai ita harohan. Na'i no haraik an, ami harohan ba Ita-Boot. Haraik tulun ba Ita-Boot Domingos Soares Nainolik, ne'ebé Ita-Boot bolu. Ami halo mistériu Páskua Na'i nian ne'e iha Ita-Boot nia iha Roma, dame Na'i. Ami harohan ne'e katak Na'i Kristu Maromak ita. Serimónia ne'e Adeus Institusionál. Mai nia anju sira, mai ba soru nia ba. Kristu ne'ebé bolu, Kristu ne'ebé bolu. Espíritu Santu. Espíritu Santu. Maromak 47 haraik bensaun ba ita, Padre, Filho, Espíritu Santu. Salam dia, kita Tuhan mate lai. Jadi, hamutuk molok ita kontinua ita-nia pozisaun ba semitériu. Salam dia, Tuhan mate lai, jadi programa ini. Di'ak maluk sira, mai ita bá akompaña fatin prosesaun husi Igreja Katedrál. Tuirmai, prosesaun serimónia nian hanesan tuirmai. Primeiru, leitura votos de profundo pesar da Presidente da República, ne'ebé sei halo leitura husi Diretora Jerál da Presidência da República, Señora Aida Maria dos Santos. Segundu, leitura Dekretu Prezidente da República sobre condecoração a título póstumo com a Ordem Nicolau Lobato ao Reverendíssimo Padre Domingos da Silva Soares Maubere. Terseiru, entrega votos de profunda pesar da Prezidente da Repúblika ba família. Kuartu, sei entrega kondekorasaun Orden Nicolau Lobato grau 1, husi Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika Demokrátika Timor-Leste, ba Sua Eminénsia Dom Virgílio Kardeál, Arsebispu Metropolitanu de Dili. Kintu, breves palavras husi reprezentante família. Sestu, breves palavras husi Sua Exelénsia e Reverendíssima Prezidente da Konferénsia Episkopál Timorense, Dom Norberto do Amaral. Sétimu, breves palavras husi Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika Demokrátika Timor-Leste, doutór José Ramos Horta. Tuirmai, ami konvida ba primeira leitura. Ami konvida Adjunta Xefe Kaza Sivíl Prezidénsia da Repúblika, doutora Henrietta Maria Silva, atu halo leitura. Dekretu do Presidente da República número 43, 2025. Condecoração a 10 de março, pela dedicada e honrosa participação na luta pela independência nacional. Sublinhando as dimensões de valorização e reconhecimento público da resistência timorense e de preservação da memória coletiva, concretizadas pela atribuição de comendas e cerimónias públicas solenes. Considerando que a alínea b do número 1 do artigo 32 da Lei número 3/2006, de 12 de abril, Nicolau Lobato, institui que a Ordem Nicolau Lobato deve ser atribuída aos combatentes veteranos da libertação nacional e combatentes da libertação nacional com 8 ou mais anos de participação que tenham atuado como civis e aos combatentes da libertação nacional com menos de 8 anos de participação que haja desempenhado funções como quadros civis de base de apoio. Sob proposta do Conselho dos Combatentes da Libertação Nacional, o Presidente da República, no uso das suas competências próprias, prevista na alínea J do artigo 85 da Constituição e na alínea B do número 1 do artigo 32 da Lei número 3/2006, de 12 de abril, alterada pela Lei número 9/2009, de 29 de junho, e pela Lei número 2/2011, de 23 de março, decreta: é condecorado a título póstumo e honorífico com a Ordem Funu Na'in o Reverendíssimo Padre Domingos da Silva Soares Maubere. Publica-se o Presidente da República, José Ramos Horta. Assinado no Palácio Presidencial Nicolau Lobato, Dili, no dia 19 de maio de 2025. Tuirmai sei entrega votus de profundu pesar ba Prezidente da Repúblika, ho respeitu ami konvida reprezentante família, Señora Liberata da Silva Soares, atu hola fatin iha oin. No ho respeitu ami konvida Xefe Kaza Sivíl da Prezidénsia da Repúblika, Doutór Zezuño Pereira Gomes, atu bele entrega votus de pesar. Di'ak, favór bele hola fatin. Di'ak, tuirmai sei entrega kondekorasaun da Orden Nicolau Lobato grau 1. Ho respeitu ami konvida Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika atu bele entrega kondekorasaun. Ao mesmo tempo, konvida mós Arsebispu Metropolitanu de Dili, hodi bele sei sasin. Tuirmai konvida reprezentante família, Señór Agostinho Letêncio de Deus, atu bele hato'o breves palavras. Fatin no tempu ami. grupu kecil. Santíssimo e Reverendíssimo Patriarca, Bispo de Dili, Santíssimo e Reverendíssimo Bispo de Mariana, Santíssimo e Reverendíssimo Bispo lokál, Na'i Prezidente RDTL, reis titulares, membru Parlamentu, membru Governu Sentrál, Komandu, padres e madres, sarani tomak ne'ebé mak marka prezensa ne'e. Hanesan Bíblia dehan, ema nia otas hanesan du'ut, hamosu hanesan ai-funan iha to'os laran. Anin husi bosok sei lakon, iha fatin buka la hetan. No akontesimentu ne'e hela Amu Domingos da Silva Soares Moreira. Iha momentu triste ida-ne'e, permite ha'u foti netik liman hodi hato'o katuas importante ba Padre Domingos. I sempre obrigadu, no mós i sempre husu deskulpa ba ita sala. Hodi família boot Nate Foho, nua uma no ahi. Família boot husi Fatubesi, Aturia, Asabe, Ermera, Renato. Família jerasaun sira husi Aileu, no família hotu ne'ebé mak Padre Domingos da Silva sempre halimar iha kada parókia ne'ebé nia servisu ba. Espesifikamente, família boot husi Viqueque, Mariana, Covalima, Dili, no família ne'ebé halo konsege temi ida por ida. Papua ne'ebé nakonu ho triste no saudades. Hakarak hato'o agradesimentu nu'udar minutu ikus rekoñesimentu família nian ba kada esforsu, apoiu, akompañamentu ida-idak nian ba Padre Domingos Maubere, desde ke nia servisu nu'udar na'in-lori iha Timor, to'o ohin, to'o oras tan sei ba no iha semitériu dos Padres Maubere. Nune'e, wainhira ami sei haree hela ita-boot nia isin latan iha Katedrál Dili, permite ha'u atu hato'o hela ba Estadu, Igreja no sidadaun hotu, iha fuan ne'ebé Amu Do sempre halo ba ami. Edukasaun ne'ebé loron hirak husi ne'e buat bolu nu'udar Eskola Padre Maubere. Moris tenke hatene obrigadu, no tenke husu deskulpa, hodi rekoñese sala. Lisaun boot ne'ebé mak Amu Do hatudu ba ami, mak wainhira rona rasik kondisaun moris Amu Do nian iha Malázia, Amu Do fó obrigadu ba ami ida-idak, no husu mós deskulpa ba ami ida-idak. Nia fó obrigadu, karik nu'udar espresaun ikus liu, mak iha 10 de Maio. Antes Padre Domingos nia kondisaun tun ba beibeik, ba fó hela ha'u-nia obrigadu ba Amu Do sira. Karik ida-ne'e mak nu'udar agradesimentu ikus liu Amu Domingos nian ba Timor. Tanba ne'e, hatudu hanesan ne'e mak Amu Domingos Maubere la konsege hato'o proprietáriu hodi Amu nia fatin, hato'o hela agradesimentu kle'an ba Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva, Bispu Dioseze de Dili, espesifikamente iha buat rua. Primeiru, ami-nia profundu agradesimentu ba desizaun estraordináriu sira, wainhira Padre Domingos Maubere hahú tama ba faze moras, ba faze ikus iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Segundu, desizaun sira hodi rona dudu ba Nate Foho, hodi vizita dala ikus nian iha nia rai-dook Nate Foho, família, povu no sarani. Ami-nia agradesimentu ba Dom Roberto Amaral, Bispu Dioseze de Mariana, no Prezidente SED. No ba Dom Leandro Maria Alves, ne'ebé sempre fó korajen, no liuliu desizaun sira ne'ebé foti iha nivel SED. La haluha mós ami-nia agradesimentu ba Bispu na'in-tolu, ba Bispu Joaquim, nu'udar bispu ne'ebé foti Padre Domingos nu'udar pároku iha Ossu, knaar primeiru nu'udar pároku. No Bispu Dom Carlos Filipe Ximenes Belo, ne'ebé sempre apoiu, liuliu wainhira Padre Domingos hetan persegisaun iha tempu rezisténsia, no ami agradese ba mós ba Bispu Dom Basílio Nascimento Maria. Ba padre sira, ha'u la konsege temi ida por ida. Hahú husi estrutura dioseze, to'o ba mós sira servisu parókia. Ba ami ida, ami agradese ba. Tantu ba mós sira ne'ebé husi Dioseze Dili, Mariana no Baucau. Ami agradese mós ba reprezentante Vatikanu iha Dili. ba Estadu Timor-Leste, ba na'i Prezidente da Repúblika, doutór José Ramos Horta, hanesan prezidente fó ona rekoñesimentu Estadu nian ho títulu Orden Nicolau Lobato ba Padre Domingos Magalhães, luta ba libertasaun. Hanesan mós amigu, na'i prezidente sempre iha tempu para konversa, fó korajen, hahú husi tempu rezisténsia, mai to'o ikus liu, iha dia 13 de maio, nu'udar vizita ikus na'i prezidente nian ba Amuru. Ba na'i Primeiru-Ministru, ne'ebé maka Amuru sempre bolu no bolu xanana. Kontribuisaun sira ne'ebé maka Agora ba ami, ohin ami hakarak deklara iha ne'e katak ami sura labele, ami labele selu tan. Ami hakarak rekoñese papél maun boot Xanana nian, hodi fó fiar ba Duli, Padre Domingos Mahere, nu'udar enviadu espesiál, hodi lidera enkontru sira ba timoroan sira iha diáspora. Ba Parlamentu Nasionál, liuliu ba deputadu sira ne'ebé mós sempre vizita no fó korajen ba kondisaun saúde nian. Ba membru governu, no governu konstitusionál, halo konsege temi ida por ida, ita-boot sira ajuda direta ou indireta, para permite ha'u atu temi ne'e, na'i Vise-Primeiru-Ministru primeiru, no na'i Vise-Primeiru-Ministru segundu, Ministru Negósiu Estranjeiru, hodi orienta nafatin embaixada sira liuliu husi Indonézia no Malázia atu akompaña. Ministru Kombatente Libertasaun Nasionál, no mós ba Ministra Saúde, ne'ebé maka akompaña husi loron ba loron. Ita-boot sira-nia desizaun estraordináriu sira, hodi konsege halo tratamentu iha Indonézia no Malázia, nu'udar servisu ne'ebé estraordináriu ba ami família. Ex-titulares, na'i Prezidente no Primeiru-Ministru, oitavu governu, Ministru Saúde no Ministru Federais, ne'ebé maka iha tempu ne'ebá deside no fasilita hodi bá halo konsulta primeiru iha Indonézia. Ba estrutura tomak Hospital Nasionál Clínico Valadares, husi diretór ezekutivu, doutór espesialista sira, no enfermeiru sira. Liuliu ita-boot sira-nia intervensaun iha faixa ikus ne'e estraordináriu tebes. Ba doutór Maria do Céu, doutór João, doutór Marino, doutór sira ne'ebé maka iha sala VIP, halo konsege fiksa naran. Agradese ba ita-boot sira-nia dedikasaun ba Amu Domingos. Ami bele haree ita-boot sira-nia hakarak atu salva Padre Domingos. Ita-boot sira-nia prezensa kada minutu, la'ós de'it ita-boot sira mak konsege. Maibé, Maromak iha planu seluk ba Amu Domingos, no ami la konsege selu, maibé iha lalehan, esse tamata tudu ita-boot sira-nia servisu. La haluha mós agradesimentu ba ospitál, doutór sira iha Libertasaun Nasionál. Ami hakarak respeita ita-boot sira. Ha'u, komandante xefe, maun boot Kay Rala Xanana Gusmão. Diretu, ministru transporte, ami rekoñese, agradese tebes ba prezidente AMP, prezidente Timor, agradese tebes ba prezidente AMP, prezidente Timor, kompañia transporte, kada parte do Domingos nian, apoiu transporte ne'e, ami família, povu, povu. Agradese tebes ba maun kardeál, ne'ebé rona, perdoa, pedidu família nian, para parokianus de Foho, hodi permite ami bá vizita no deskansa kalan ida iha Foho. Agradese ba parókia ida, hahú husi parókia Santa Terezinha do Menino Jesus Assú, to'o taka iha parókia Sagrado Coração de Jesus Foho. Kada parókia, parokianus sira, katekista sira tomak, ne'ebé tane tebes ami. Ohin loron, ami bele hato'o de'it iha fuan obrigadu. Ba komisaun organizadora, ne'ebé loron iha sirkuitu tebes. Parókia agora ne'ebé hatudu dedikasaun kada pesoa. grupu kategoriál, no bairru sira tomak. Ba amu administradór no vigáriu parókia Becora, autoridade munisípiu de Dili, autoridade postu administrativu Cristo Rei, komisaun organizadora, ita-boot sira atendimentu durante loron hirak-ne'e. Família, ba amu pároku no vigáriu Letefoho, no autoridade sira hotu, ba katekistas, parokianu sira, oportunidade ne'ebé tempu barak tebes, maibé hatudu ba ema hotu, ita-boot sira prontidade atu simu no organiza prezensa ba amu nian. Hodi halo prosesu ne'e luta ba loloos, Malaysia. Katekista, ohin. Obrigadu. Iha konferénsia favorese Dom Roberto do Amaral, atu bele hato'o breves palavras. Fatin no tempu ami. Marcelo, Padre, munisípiu Viqueque, Uatulari, pastorál, de forma como eles, de harimos de escola, de halau de lei, onde a falar como, onde halau de lei, to'o parókia Osu. Mai aqui, sai da receita da Comissão Catequese nian. Hodi sai da catequese nian halo mate servisu. La mate. Hodi la Hodi fó katekiza ba joven sira, liuliu ba tradisaun tomak. Sai pároku ba Suai. Ermera ne'ebé sai nu'udar kolaboradór ba padre Gonçalves nian. Ikus mai sai pároku Letefoho nian. No tuirmai iha Becora. Nia halo nia servisu ida-ne'e. Ho grupu sira ne'ebé ona tenke iha leten. Ha'u, ho Neo Omar, la para, ko'alia de'it. Ho nia laran rua, laran di'ak ida-ne'e. Nia hala'o ba grupu ida-ne'e, ho badinas tebes. Tanba nia domin ida-ne'e ho, no mós, boot demais ona, halo estraga sira, hanaran nia Amu. Amu ne'e halo estraga sira. Husi liu, halo servisu ai-laran sira. Iha Osu ne'ebá. La'o ho ai sira tama kontaktu ho sira ai-laran ne'e. Hodi ko'alia, hodi hatudu, ho espíritu, ho sira. Porta bapa sira. Izola tiha nia, hodi halo nia hela iha uma. To'o ikus mai, Dom Carlos tenke tuir bá, hodi sai nia husi ne'ebá. Gerakan Pengacau Tema. Tuirmai Europa. Nia ne'ebé simples, hodi hola naran ida-ne'e, hodi hala'o nia servisu nafatin, ko'alia nafatin, nafatin. Nia ba estuda lai. Fali livru, fali malu, iha loron ne'ebé nia Ha'u-nia mensajen, Amu Domingos Soares ne'ebé mensajen di'ak furak. Nia halo di'ak ona duni. Nia hanesan sira. Tantu sementara, husi nia la hirus. Nia pás, nia moris, nia loron sesta-feira, Sagrado Coração de Jesus nian. Tuku 7, tuku 7. Nia hela de'it fulan bainhira. Domingos selu. Hanesan Amu Domingos hakerek iha Facebook, hodi dehan os desígnios de Deus são outros. E são inesgotáveis. Ne'e mate, mate, Pedro, Na'i Jesus. Ne'e duni, Amri Amu Domingos Soares, nia hodi dehan, obrigadu para di'ak ne'ebé ita halo ona ba rai Timor. Di'ak tomak ne'ebé ita halo ona ba Igreja Timor-Leste. Hosi ami kenas ba, harona Espanya. Ami sei hela iha mundu ida-ne'e, sei luta, sei batalha. Ba família sira, ha'u hato'o ha'u-nia sentidu pézame ba ita. Fó ba husi la'o. Iha tanba nia mate to'o. Mai ita rona de'it, atu nia ne'ebé, nia ne'ebé atu harona de'it ita. Uma soru. Convida Sua Excelência Presidente da República Democrática de Timor-Leste, doutór José Ramos Horta, hodi hato'o diskursu. Partidu Tempo. Primeiru-Ministru, avó, Estadu Saúde, Amu Domingo Roberto, Nia istória. Nia istória. Agora, sempre. Sempre. I wainhira nia moras iha Malásia, nia ko'alia kona-ba ezemplu ne'ebé la tau de'it ba podér espirituál. Ne'e mak ha'u lembra nia odamatan elevadór, este pueblo, Papa Francisco, Papa Francisco, Papa Leão, Amu Domingos Rovere, nia sakrifísiu, nia apoiu, nia misaun, sai múltiplu konvida ba fatin. Ba família Amu Domingos Rovere, ha'u-nia kondolénsias, Estadu Tomak nia kondolénsias ba imi, sei kontinua hamutuk ho imi, ho imi, ita kontinua, Domingos, imi, ita kontinua, Domingos Rovere nia misaun, nia ezemplu. Obrigadu. Wainhira amu-na'in sira ne'ebé, amu-na'in sira ne'ebé simu ona knaar atu hi'it amu nia maisaun, atu oin, atu prepara, ita kontinua ita-nia pozisaun ba maloot, sekretáriu amu-na'in sira-nian, ne'ebé mak sei halo ita-nia amu. Misa hotu ona, ba ona. Ya, ita hakarak buat ita lutu. Sekuénsia sira pozisaun nian, ba sira tenke halo.